Helo bawb, croeso i chi, croeso, mae pobl yn cyrraedd. Mae'n braf i weld pawb yn ymuno. A phawb yn brydlon, phawb yn go-brydlon, ty beth, sydd yn braf, a Anni a finne yma hefyd ar amser wedi ymarfer i'w fymryn bach. Neis, gweld gymaint yn chi'n dod. Yndyn neis. Dwi'n mynd i sgrolio drwy'r enw fan, os mae rhywbeth bod ddim yn gallu gweld chi. Checio bod mam yna dde. Ie, mae hwnna'n bwysig. Pawb wedi cael y manylion gobeithio. Ti'n gallu gweld i enw hi lan, Anni? Chos hwnna yw'r person pwysig. Dwi'n meddwl. Hyfryd. Wel, croeso cynnes iawn i chi, ac yn wir mae yn croeso cynnes. Gobeithio bod chi gyd yn iawn yn y gwres yma, ac yn mwynhau gweld yr heilwen. Croeso i Lansiad cyfrol hyfryd Anni Llŷn, Rhwng Gwlan a Gwe. Cyfrol sy'n perthyn wrth gwrs i gyfres tonfedd heddiw, cyfres sy'n canolbwyntio ar feirdd sy'n heb gyhoeddi cyfrol o farddoniaeth i oedolion o'r blaen. Ac i ni gyd yn gwybod wrth gwrs bod Anni wedi cyhoeddi'n gohelaeth ym myd llenyddiaeth i blant a phobl ifanc, wedi bod yn fardd plant Cymru rhwng 2015 a 2017, a cyn hynny wedi bod yn astudio y Gymraeg ym Mhrifysgol Caerdydd a gwneud ôl-radd mewn sgwennu creadigol, yn ogystal â chipio gwobr y prif lenor yn Eisteddfod yr Urdd am ei gwaith ar y thema egin nôl yn 2012. Ac yn wir, Rhwng Gwlan, cerdd cynta'r gyfrol hon, a Gwe, y gerdd olaf, mae yna gerddi am Gaerdydd, am ei chynefin, am gymdeithas yn ehangach, am briodas, am deulu, cerddi go amrywiol i ffurf, naws, ai a mwstra. Dwi'n gwybod y byddwch chi fel finne eisiau llongyfarch Anni yn fawr iawn ar ei champ, ac yn wir, os ydych chi eisiau anfon neges neu gyfarchion neu holi cwestiwn, yna mae'r blwch Q&A ar agor a'r blwch chat hefyd. Felly mae fydda i a staff bardda sy'n cuddio fyna rhywle mas na gobeithio fel ydych chi gyd yn cadw llygad ar hwnna drwy gydol y lawnsiad. Felly Anni, llongyfarchiadau mawr i ti. Diolch, a diolch am y cyflwyniad na hynna. Neis. Atgoffa fi o bethau sydd wedi digwydd dros y blynyddoedd. Mae'n braf meddwl am wneud pethau, cystadlu a steddfota, falle dydy. Gawn ni gyd neu hynna blwyddyn nesaf gobeithio. Yn union. A ti'n meddwl, blas bach o'r holl bethau ti wedi gwneud yw'r reina yn wir. Gei di ddweithio ni o lle i ti yn siarad â ni heno? Wel, dwi wedi cael dod i siop Llên Llŷn, a dwi'n mynd i godi'r camera i ddangos llifon. Yma na. Helo, llifon. Diolch o galon. A mae tudur yma hefyd fel cefnogaeth. Bod y dyn camera yn gwneud siŵr bod fi'n eistedd yn lle iawn a bod yna ddigon o ola. Ond dwi'n mor ddiolchgar, diolch llifon, am gael dod i Llên Llŷn. A ers fi gyrraedd rhyw hanner awr yn ôl, dwi wedi bod yn gwneud rhestr siopa. Mae lot o gyfrolau wedi cael eu cyhoeddi yn dros y flwyddyn ddiwetha, ac hoffwn ni sôn, os ydych chi eisiau prynu copi o Rhwng Gwlan a Gwe, fi'n gweld y fyna ar y silff yn Llên Llŷn, mae yna gyfle i chi gael copi wedi arwyddo gan Anni o'r siop heno. Dyna ni, Anni, ie, ar e-bost. Rowch yn y chat os chi eisiau pwy fyddwch chi eisiau wedi arwyddo i ac yn y blaen, neu allwch chi e-bostio wedyn llenllun@btconnect.com. Felly, Anni, o'n i'n sôn yn fras ar y dechrau am rai o'r themau ti yn ymdrin nhw yn y gyfrol hon, ond un peth sy'n amlwg yn cysylltu'r cerddi ydy'r ffaith i bod nhw wedi cael eu sgwennu neu i roi at ei gilydd felly yn sicr yn ystod y cyfnodau clo yma. Ac ein bod ni gyd wedi mynychu, dwi'n siŵr, sawl lansiad rithriol ac yn y blaen yn ystod y cyfnod rhyfedd yma, ni'n credu, rhywun arall sydd wedi dweud o wedi gweithio hwn mas, ein bod hi'n deg i ddweud, mae hon yw'r gyfrol gyntaf i gael ei sgwennu a'i chyhoeddi yn y pandemig. Felly, cyfrol go hanesyddol. Ac yn yr rhagair, ti'n sôn yn naturiol ddigon bod ddim modd osgoi yr amseru yma. Ie, o'n i'n sylweddoli pan o'n i'n dod trio cael pethau at ei gilydd, dechrau lenni. O'n i'n bod yn meddwl amdani trwy'r flwyddyn, achos yn amlwg o'n i'n gwybod bod fi'n cyhoeddi, a wedyn dechrau'r flwyddyn nes i wirioneddol eisiau lawr a rhoi pethau at ei gilydd. Ac wrth gwrs, pan mae rhywun yn edrych yn ôl ar gerddi oedd wedi cael ei sgwennu cyn lenni, oedden nhw ddim yn teimlo'n berthnasol i ddim byd, ond mae yna gerddi sydd wedi cael ei sgwennu, mae yna rai sydd wedi cael ei sgwennu nôl yn 2017, sydd yn y gyfrol, achos o'n i'n darllen nhw eto, mynd yn ôl trwy'r hen bethau, ac o'n i'n meddwl, mae hwnna'n berffaith o ran y teimlad yma, neu'r y cyfnod yma yn ystod blwyddyn y pandemig.
pethau fel awen yr elfenna sy'n sôn am mynd am dro, hyd yn oed cenfigen Clare Road. Mae honna bron iawn di newid ystyr yn llwyr yn wyneb peidio cael cymdeithasu a peidio cael bod yn ddiwylliedig efo pobl eraill. Mae jyst i magu ystyr newydd o feddwl am yr cyd-destun sydd ohoni ymwan de. Ie, yn sicr. A mi rwy ti neu mi roedde ti wedi bod drwy'r broses hefyd. Mae sawl artist creadigol dwi'n siŵr wedi bod drwyddi. Sef y cwestiwn, wyt ti yn fardd a'i peidio ar teimladau'r ein ni'n cael eu crisialu yn y gerdd eto'n fardd sydd yn y gyfrol hon? Ie. Eto i chi gael gweld. Felly, sut nes ti ffeindio'r broses? Pleserus, neu heriol, neu gymysg oll i gyd? Heriol, heriol iawn, achos o'n i ddim yn teimlo'n greadigol iawn ar y dechrau y cyfnod clo a'r pandemig. O'n i'n greadigol, o'n i'n teimlo bod fi heb farddoni ers talwm cyn hynny a deud y gwir. Dwi'n gwybod brysur yn magu plant a bethau, a dwi ddim yn rhan o dim talwr na dim, felly dwi ddim yn barddoni'n gyson. Felly oedd rhyw gwestiwn mawr ac oedd y gerdd eto'n fardd. Honna oedd un o'r pethau cyntaf nes i sgwennu pam nes i eistedd lawr go iawn yn meddwl, reit, dwi'n mynd i wneud y gyfrol yma. Ac wedyn, ond nes i ddod i ryw bwynt dechrau lenni lle nes i feddwl, just sgwennu beth swn i'n hoffi a rhoi cyfrol bach beth swn i'n hoffi ddarllen at ei gilydd. A peidio rhoi rhyw bwysau mawr arno fi hun i fod yn rhyw, yn coeddi cyfrol ar obryn, dwi'n gwybod, just peidio cymryd y pwysau yna a just meddwl, oce, beth swn i'n hoffi ddarllen. Ac wrth gwrs hefyd, a dwi'n gwybod bod Casia yn gynulleidfa, nath Casia gyhoeddi cyfrol fendigedig yn rhan o'r gyfres yma, Llynad. Ac oedd hi just mor hyfryd, ac o'n i'n darllen lot ar honna Llynad, oedd hi just yn berffaith i darllen yn y cyfnod clo. Ac wrth gwrs dwi wedi bod yn beirniadu llyfr y flwyddyn, am yr cyfrola farddoniaeth sydd oedd yn yr adran farddoniaeth. Ond am lot ohonyn nhw, ond oedd nhw gyd mor wych, a wedyn oedd y pwysau wedyn yn meddwl, da. Wel, sy'n eisiau ti gwestiynu hynny o gwbl, a mae'n un amlwg yn y gyfrol. Ac yn ystod y Lansiad heddi, ni'n mynd i fod yn clywed ambell gerdd o'r gyfrol yn cael ei darllen gan aelodau o dy deulu di, ac mae'n bwrpasol iawn felly. Mae'r un gyntaf i ni'n ei chlywed ydi Gwlan, y gerdd sy'n agor dy gyfrol di. Ac mae hon, Anni, yn cael ei darllen gan dy fam, Rhian Parry, a fi sydd gyda'r pŵer o rannu fy sgrin. Felly, os newch chi aros gyda fi, dyma ni Rhian yn darllen y gerdd. Ni bach ar dy gyfrol gyntaf farddoniaeth i bobl neu blant mawr. Dad a fi yn ofnadwy o falch ohono chdi, ond da ni'n fwy balch byth bod chdi wedi dod efo dy deulu bach yn ôl i Ben Llŷn i fyw. Gwlan. Daeth y flanced dyllog batrymog drwy'r post, wedi chofleidio mewn papur trwy chadain, a sticer crwm o chwaith i'w ddal yn ei le. Rhwygodd y papur yn hawdd, ond arosodd cadernid meddal y flanced rhwng ei bysedd. Cododd hi ei hanadlu. Arogl chwerw, nes yr oedd i bron a theimlo gafael seinllid diwrnod cneifio amdani. Arogl poetio plentyndod wrth roediad i rywun. Arogl amrwd naturiol, y gwir yn holl bresennol. Ond fydd y fechan ddim yn barod am hynny, siŵr iawn. Mae'r flanced maint basged yn cael ei golchi ddwywaith. Ha'i throchi mewn blodau o botel. Da iawn, Anni. Lyflu. A ti'n gwybod beth, yr syniad na i fe o fod yn golchi dillad plant mewn cymegion, a beth sydd gyda ti fyna, ynddo fe? A just pam nath y flanced yna ddod trwy'r post, gymaint o arogl defaid a gwyn ar ni. Dwi'n meddwl, mae eisiau golchi hi. Ond go iawn, dylsa bod fi ddim wedi a deud y gwir. So dylsa bod mae hwnna'n arogl naturiol, dydy. Wedyn, dyna fi oedd gyda fi ryw iogrwydd o bod fi wedi golchi'r oglan na allan a bod fi wedi glanhau hi. Achos 6 wythnos oed oedd eigra pan nathon ni fewn i'r clo cyntaf. A mae'r gerdd yna, dwi'n cofio pryd nes i sgwennu hi, ond mi nes i'n sicr
gwneud nodyn o'r sefyllfa. A dwi'n yn gwybod os oedd o just cyn neu just ar ôl cyfnod clo, dwi'n yn cofio'n iawn, ond ie, achos o'n i'n cadw dyddiadur eitha manwl o ddechrau cyfnod clo hefyd, felly mae lot o bethau yn y gyfrol wedi dod yn seiliedig ar be oedd yn y dyddiadur ac yr atgofion hefyd. Waw! Bydd hwnna'n rhywbeth bydd rhaid i ti gadw yn sicr yn mwyn cyd-fynd ar gyfrol law y llaw. Mae yna sylwadau wedi bod yn dod mewn, mae pobl wedi bod yn dweud bod y gerdd yn hyfryd, a mae rhywun wedi bod yn gofyn am gerdd o Gaerdydd hefyd. Hiraeth mawr o fy ffrind yn Gaerdydd gan Anna, gawn ni flas o gerdd am Gaerdydd. Gewch yn wir, nes ymlaen yn y noson. Ond yn sicr, daliwch ati gyda'ch negeseuon chi. Felly, wrth glywed y fam yn adrodd neu lefaru, pa un beth ti'n defnyddio y cwestiwn mawr, the big debate? Wyt ti'n, os bots y ti? Adrodd ti'n dweud yn naturiol, ond gyda fi'n problem o llyfaru. Adrodd byddwn ni'n dweud fyd, ond wrth glywed y fam yn adrodd y gerdd hwnna felly. Fi'n siŵr bod ddim modd i ni osgoi dylanwad y traddodiad adrodd y traddodiad llyfaru arna ti. Un o'r pethau, wrth gwrs, sy'n cysylltu ni'n dwy gyda'n gilydd ydy'r traddodiad yma, fod yn cystadlu yn erbyn ein gilydd. Felly, pa rôl mae wedi chwarae yn ystod y gyfrol hon i ba raddau ti'n clywed cerdd? Dwi'n meddwl ddyswn i'n fardd o'n i bai bod fi wedi llyfaru ar hyd yr oes, achos be mae llyfaru'n neud i chdi ydy dorfodi di ddadansoddi cerdd ac eistedd lawr a trafod a meddwl yn iawn sut fysa hwn yn cael ei ddeud a beth gan y bardd y fan hyn. Felly dwi'n meddwl dyna, yr fagwraeth yna, magu fatha'r gallu yna i ddarllen cerddi mewn amrywiol a'i dadansoddi mewn amrywiol ffyrdd. Ac wedyn pan dwi'n barddoni, dwi'n barddoni ar lafar, mae ambell i gerdd yn y gyfrol yn bethau sydd wedi dod ar lafar a dwi wedi recordio fy hyn ar y ffôn, neu dwi wedi deud nhw yn y gawod neu rhywbeth fel yna, dwi wedi rhedeg allan a fatha, rhaid mi sgwennu hyn lawr. Mae lot o bethau'n dod ar lafar, ond hyd yn oed y bethau dwi wedi sgwennu eistedd lawr efo papur a pensil, dwi'n gorfod deud nhw allan yn uchel, a dwi'n gorfod llyfaru nhw, dwi'n gorfod dychmygu sut fyswn i'n llyfaru hi ar lwyfan neu mewn steddfod neu rhywbeth. Ydyn, y dylanwad enfawr arno fi fel bardd ac ar sŵn cerddi i fi hefyd. Pobl fel, a dwi'n meddwl, pobl fel Aled Lewis Evans ac Elina Powell a Nestor Jones a felly sydd wedi sgwennu cerddi rhydd sydd wedi cael ei llyfaru lot dros blynyddoedd am ei bod nhw o hyd ac o natur hawdd i'w darllen a'i hadrodd. Dwi'n meddwl bod hynny wedi dylanwadu yn y fi hefyd o ran y ffordd dwi'n sgwennu. Mae rai o'r cerddi'n wrth gwrs yn rhaid ti wedi bod yn darllen ar ddudalen Instagram o'r nosweithiau iau, rai dwi'n caru, rai dwi wedi sgwennu. Dwi'n gobeithio bydd hynny'n parhau, achos mae'n lyflu i mewn i glywed hynny. Felly, un o'r rheini nath ddod ar lafar, os dwi'n cofio'n iawn, ydy Bobl yn y Bolard. Un o gerddi sy'n dod o dan y themau cerddi Caerdydd wrth gwrs. Felly, gad i ni edrych ar hon a'i chlywed o enau'r bardd, Anni. Bobl yn y Bolard. Y Bobl yn y Bolard. A ni ydyn nhw, y bobl yn y Bolard? Neu ydy hynny jyst yn syniad diniwad? Achos bob tro da ni'n sbecian, maen nhw jyst yna, yn syllu ar goedan. A da ni'n gwneud hynna, tydan? Ydyn nhw'n gwybod y bobl yn y Bolard fod na sôn amdanyn nhw? Achos yn yr anadlu sy'n hoel ar y metal, mae yna sawl stori a sawl dehongliad. Ond maen nhw'n gwrthod y bobl yn y Bolard. Gwrthod edrych dros eu sgwydda, gwrthod cydnabod yn bod ni yna. Ond ella, mae ni ydyn nhw, y bobl yn y Bolard. Diolch Anni, a ti'n beth, dylen ni wedi gofyn falle. Wel, falle ddim, achos mae'r cerddi, byddwch chi ddim bob amser yn cael cefndir y gerdd, ond neud i roi chydig bach o gefndir y gerdd honno i ni. Yng Nghaerdydd ar yr Ais, mae yna Bolard, ac mewn rhai yn nhw, mae yna dwll bach lle fedrwch chi specian i mewn, a mae yna rhyw fath o waith celf, allan o bapur dwi'n meddwl. Fe pobl bach yn eistedd ar y fainc mewn parc yn edrych ar goeden. Ac y rei dwi'n gofio, rei fwyaf trawiadol, dwi'n meddwl bod ni'n gweld gwyneba nhw o gwbl, maen nhw eu cefn at hynny. So da chi fatha'n specian anyn nhw, a mae o'n teimlo'n, mae'n rhyw gyfrinach fach yng Nghaerdydd sy'n yn hyfryd. Ac llynad, ryw dro yn ystod yr oriau o sgrolio trwy Twitter, mi nes i weld rhywun yn tweetio bod nhw newydd darganfod yr bobl bach yn y Bolard. Ac o'n i'n meddwl, y bobl yn y Bolard. A wedyn, yn amlwg, mae sŵn y bobl yn y Bolard yn eitha daf. Lle nath hon ddod ar lafar. Ac be o'n i jyst methu cael allan ym mhen oedd
meddwl amdano ni gyd oedd adra ac yn syllu ar fywydau'n gilydd trwy'n ffôns, trwy'r Instagram, trwy'r Twitter, jyst yn specian ar y gilydd. Oedd o ddelwedd yna jyst i tyfu yna fi, a nath honna ddod yn eitha sydyn o ran ysgwennu, ac dwi'n edrych ymlaen i fynd nôl i Gaerdydd i specian ar y bobl yn y bobl. Wel, fi hefyd, o'n i ddim yn gwybod amdano nhw, felly diolch am rannu'r gyfrinach honno gyda ni. Mae'r cerddi yna sy'n y perthyn i'r thema yma, fel wyt ti'n cofio Caerdydd, dwi'n wrth y modd gyda hynny, achos dwi'n gallu uneithu ti'n sôn am rai o'r llefydd oedden ni arfer mynd iddyn nhw yn ystod y brifysgol, a wedyn, wyt ti'n cofio fi yn dyfa fel person hefyd. Mae hwnna'n hyfryd, na i ddim darllen ni, na i adlu bobl fynd i weld e. Cynfigen ar Clare Road, un arall ti wedi cyfeirio ati wrth gwrs. Ond oedd y clo hefyd yn thema amlwg, fel ni wedi sôn amdanyn nhw yn barod. Felly, y cerddi yna sydd yn ymwneud yn fwy amlwg yn nhw, beth am rhithiol, y gair yma sydd wedi bod yn gyment o beth yn ystod? Ti dal yn clywed fi? Ti'n be, mae hwnna yn bod pasol iawn bod rhyw ffris fach yn digwydd yn ystod hyn. Ti'n ôl? Dwi'n clywed chdi, ti'n rhaid... Anni, mae fel bod ni wedi amseru hwnna, achos o'n i yn just yn sôn nawr am y gair rithiol yma, a dy gerddi. Felly mae hwnna, wnaethon ni ymarfer hwnna, hwnna fod i ddigwydd. Felly, gewn ni glywed y gerdd hon, rithiol, gair ni gyd wedi clywed yn gymaint amdano yn ystod y cyfnod. Rithiol. Roeddet ti'n perthyn i'r chwedlau, hen goelion a rhyfeddodau. Roeddet ti'n llwch o freuddwyd na llwnd y gyffwrdd na thysgwyd. Ond rwan ti'n ddigwyddiad, yn benawd gweithdy, yn farchnad. Ti'n newid, ti'n ymgnawdoli, heddiw ti'n ffordd o reisi. Mor wir, i ni gyd wedi bod yn goroesi yn dod drwy'r ffyrdd rithiol yma. A cyn bod ti yn cael gweud gair mwy am y themau yma, dwi eisiau i ti glywed rhywun arall o dy deulu yn darllen cerdd sy'n perthyn i ryw fath yr un thema, sef rhwydo. Gadewch i ni nawr werthfawrogi un o chwiorydd Anni, Llŷn, un arall wrth gwrs sy'n perthyn i'r traddodiad llefaru yma, ni wedi cyfeirio ato'n barod yn ei darllen dal mlaen funud. A gewn ni i chlywed hi yn darllen. Helo, Anni, dy chwaer bach sy'n yma. Llongyfarchiadau mawr ar y gyfrol yma, Anni. Mae hi wirioneddol wych. Ti wedi gwneud gwaith arbennig efo yma, a dwi'n falch iawn o hwnna chdi. A hefyd, ti'n chwaer ei ddafur, rhaid mi ddweud. Diolch o galon am ofyn i mi ddarllen cerdd allan o'r gyfrol. Y gerdd dwi'n mynd i ddarllen ydy Rhwydo. Rhwydo. Ac i grynhoi felly, rhyngrwyd yw'r term fydd yn cael ei ddefnyddio. Ond nid ydy rhwyd yn gwneud iddo swnio fel trap. Aeth y cwestiwn gyda'r newid man lawr cefn y soffa ledr, wrth i'r bol mawr stryffaglu i sefyll er mwyn cael ymuno ar ysgwyd llaw a churo cefna'r gweddill. A dyna pryd y dechreuodd pethau newid. Dechreuodd y bobl droi'n bysgod, fesul un, fesul sgrin, heb syniad i ba gyfeiriad yr oedden nhw'n nofio, a phob un yn troi'n i ddryswch ei hun. Allai rhwyd wneud dim ond dal i'r rhialtwch a bwydo'r dryswch. Llithrodd ambell un drwy'r tyllau. Ond allai rheini ddim anghofio y profiad o fod yn bysgodyn heb allu nofio. Roedd y bol mawr ei hun hyd yn oed yn boddi rhwng y cefnau cennog. Ond fe ddaeth y pysgod i sylweddoli, wrth annog ei gilydd i guro'i cynffonau i'r un cyfeiriad, y gallai rhwyd symud a newid ei siap. Yn wir, gallai lacio. Ac o hynny, daeth y bobl bysgod i ddelio â'r rhwyd yn ei ffordd fach ei hunain, gan ddal llygaid ei gilydd bob hyn a hyn, i gydnabod yr hyn oedd yn gyffredin rhyngddynt. Da iawn, Anni. Megan yn llefaru mor hyfryd. Diolch yn fawr iawn i fi am y datganiad yna wrth gwrs. So cerdd arall hyfryd, Anni. Plîs at yr ysbrydoliaeth am hwnna. Wel, ie, mae'r
y rhyngrwyd i bod mor holl bresennol do. A mi ddoth rhithiol a honna, mae rhwydo y gerdd yna, a rhai o'r rhai sydd yn cyfeirio ni'n ymgyrchol at y cyfnod clo yn eitha diweddar o ran cerddi. Felly, jyst yr syniad yma. Dwi'n eitha licio cerddi sydd efo elfen eitha abswrdaidd. Wedyn, dyna, o'n i'n chwilio am ysbrydoliaeth ar gyfer cerdd o'r math yna. Felly, dyna lle ddoth hwnna. Ond diolch Megan am ddallan i mor neis. Nawn ni rannu'r fideo ar y gwefannau cymdeithasol i pawb gael gweld Megan fach. Yn sicr, Megan, dwi mor sori, technical error o fy offer i fyna. Falle gewn ni gyfle i weld hwnna, unwaith eto ti'n edrych yn hyfryd hefyd yn dy binc, ond dyna ni. Wrth feddwl am ddatganiadau, wrth gwrs, mae yna ambell gerdd sy'n cyfeirio at ddigwyddiadau at achlasuron penodol, fel sôn am gariad, cerdd sy'n hyfryd i'w darllen mewn priodas, a dwi'n siŵr falle wedi, cerddi gyfarch a dymuno'n dda, enghraifft i Casia, un arall y feirdd y gyfres tonfedd heddiw wrth gwrs. Felly, Anni, beth am rôl y bardd mewn cymdeithas? Hynny yw wrth ganu am bethau penodol fel nodi'r achlasuron yma, rhyw fath o sylwebeth gymdeithasol sydd gyda ti hefyd, cerddau fel yr hashtag #MeToo, y bwystfil ar y mynydd ac yn y blaen, a'r bardd na sy'n rhoi i gymdeithas roi fynd i weithdai ac ysgolion rhywbeth ti yn neud digon ohono fe. Y rôl hynny ar yr un llaw, a wedyn ar y llaw arall, y bardd sy'n canu i ryw bwrpas personol, a mae hwnna'n sicr yn codi i ben yn ystod y gyfrol. Felly, oes na hollt, ti'n meddwl, o dy ochr di, neu ai un yw'r ddau? I fi, maen nhw'n un, achos dwi'n meddwl oherwydd bod gyda fi gymaint o gefndir mewn llefaru a rhannu cerddi ar lafar a llefaru mewn cyngherddau ac adrodd mewn steddfodau. Dwi wastad yn teimlo bod cerdd yn rhywbeth i'w rhannu. A wedyn, o ran cofnodi pethau, sgwennu cerdd i gofnodi pethau, dwi'n meddwl bod hwnna'n fendigedig. Mae unrhyw achlysur, dyna dwi wedi gwneud lot dros blynyddoedd dwytha, di sgwennu cerddi comisiwn ar ben blwyddi, ar diolchiadau cof am rywun. Felly dwi'n eitha hoff o allu gwneud hynny, achos mae'n rhywbeth mor bersonol yn gallu dod i nabod nhw a trio roi hynny mewn cerdd. Ac o ran pethau dwi di gofnodi, dwi ddim bob tro'n cael ysbrydoliaeth o'r pethau amlwg. A dwi'n gweld o'n anodd, dwi'n gwybod os dwi'n teimlo bach gormod o bwysau ac yn y blaen. Ond fel oedd y cywydd i Casia, o'n i'n gweld o'n anodd, sut dwi'n gallu deud bob dim dwi eisiau ddeud, a felly dyna pryd nes i benderfynu trio rhoi ti mewn cynghanedd, achos dwi'n meddwl bod newid y arddull, neu dy fesur, neu dy feistriolaeth, os lici di, a wedyn yn gallu just newid y twtch ar dy ysbrydoliaeth i, neu dy agwedd i hefyd. Felly oedd o'n bwrpasol iawn pan o'n i wedi trio sgwennu hwnna, ac o'n i'n teimlo bod fi'n gallu rhoi yng ngeiriau lot gwell digwydd bod mewn cynghanedd ar gyfer hwnna. Ac o'n i eisiau rhoi hwnna yn y gyfrol, just oherwydd bod fi wedi meddwl cymaint am fod yn fardd plant, a bod fi a Tudur wedi colli gymaint o waith o ran teithio'r ysgolion, bod Griff Sol y bardd plant rwan, wedi colli gymaint o gyfleon i fynd rownd ysgolion, ac hefyd oedd o ryw gyfnodi bod Casia wedi coeddi chyfrol hi llynedd hefyd, felly o'n i eisiau rhoi hwnna i mewn. Ond dwi'n hoff iawn o gael rhyw fath o ymateb i ddigwyddiad. Ond ddim bob tro'n dod yn hawdd. Ond swn i'n deud o ran sgwennu i safbwynt personol, dwi wastad yn meddwl bod yna gynulleidfa iddyn nhw. Dyna pam ella bod fi ddim yn sgwennu'n aml ella. O ran barddoni, am bod fi ddim yn cyhoeddi'n aml. Ond wrth gwrs, dyddi yma mae pobl yn gwneud yr Instagerddi, mae lot yn cyhoeddi ar Instagram, falle. O'n i'n trio gallu rhannu chydig o bethau. Lle ella wneud mwy ar hynny, dwi'n meddwl bod hwnna'n ymarfer da o ran cael yr rwan ar y matab allan yna. Ie, wrth gwrs. O'n i'n sôn am y sylwebeth gymdeithasol na, ti yn sgyfennu am pethau sydd yn digwydd, pethau sydd wedi bod yn newyddion hyd yn oed, a pethau yn ymwneud â chymunedau yng Nghymru. Felly, be am i ni glywed #MeToo gyda ti, un sydd yn unwaith eto yn ymateb i rhywbeth sydd wedi a sy'n parhau i fynd. Dyma fe ar y sgrin. Mae rhywun arall yn cymryd cyfrifoldeb o hwnna, neu sy'n eisiau ti boeni am y sgrin. #MeToo. Dros drothwy rwy ti'n gwiro, anal trwm dro ar ôl tro. Croesi ffin cyffwrdd glinia a dwy'n y nerth i ddweud na. Ai'r dechrau diw'r dychryn, rhoi'r diawl yn lle'n hawl i'n hun.
Ambell air ac ambell wen yn abwyd mor aniben I nal fel petawni neb, yn hwren mewn dihareb. Ond awr byd a'i droi'n lludw, mae tân yn #MeToo. O, fi wedi cael croen gwydd, sa'n gwybod i pawb arall, fi'n siŵr bod nhw wedi hefyd, a mae Cassia wedi gweud diolch I ti hefyd am gynnwys y gerdd yn ei chyfrol, y gerdd I hi wrth gwrs. Diolch Anni am rannu hwnna gyda ni. Gad I ni droi felly at yr ochr mwy bersonol. Mae yna gerddi hyfryd yma sy'n sôn am bywyd teuluol, am gariad, fel yn y gerdd I Llŷn, wyt ti'n canu yma y mae llond fy myd ac mae lle I tithau hefyd. Fi'n dwlu ar hwnna gyda ti yn y gerdd honno. Ac mae'r gyfrol wrth gwrs wedi I chyflwyno I Martha Crug. O, ti dal yn clywed fi? Dwi dal clywed ti. O'n I jyst yn dweud bod fi wrth y modd gyda'r llinell yma y mae llond fy myd ac mae lle I tithau hefyd yn y gerdd sydd gyda ti I Llŷn, I dy ardal enedigol wrth gwrs. Ond mae'r gyfrol wedi I gyflwyno I Martha Crug ac Eigra Gwen, gan ddiolch iddyn nhw am yr antur sy'n hyfryd wrth gwrs. Ac un o'r rai sy'n sôn am rai o'r pethau y gwelsoch chi ar anturiaethau eich cyfnod clo ydy'r sgwarnog, yr ebol a'r llo. Ac rwy ti hefyd yn crynhoi rai o'r pethau bach doniol mae'r plant yn ei ddweud, pethau sydd wrth gwrs dim ond yn mynd I fod yn gwbl berthnasol I chi fel teulu bach, ond hefyd yn rai y bydd pawb yn gallu uniaethu nhw, unrhyw un sydd wedi ymwneud â phlant ifanc wrth gwrs. Felly, gad I ni glywed, a mae Alaw o Barddas yn mynd I rannu hwn. Mae'r pŵer wedi mynd oddi wrtha I, a mae hi wedi trio rannu hwn felly. Tudur yn darllen, ni fynd I weld y fideo nawr os gwelwch yn dda o Tudur yn darllen un o gerddi Anni, sef fi yw'r cadw mi gei. A mae Tudur gyda chi fyna hyn wrth gwrs yn dy gefnogi di. Felly dyma ti Tudur yn darllen. O, ar yr hammock yn braf. Anni fy ngwraig bychanol llongyfarchiadau mawr I ti, da'r gyfrol hyn prod iawn o hwn a popeth ti'n neud. Dyma fi yw'r cadw mi gei. Dwi'n ei llithro nhw mewn drwy'r twll ar fy nghoryn, a'i teimlo nhw'n sio fel sŵn deffro'r gwanwyn. Pob sbonc blaenau trad wrth I ti ddweud stori, a'r tro nes ti fita plisgyn wyd I ferwi. Pan oedd cyw yn coi a thallian yn gwli dŵ, a phob tro ti'n gofyn yn uchel, pwy di nhw? Pan nes ti ddeud boncyff wrth drio dweud bonkers, a'r lliw yn dy lyged pan weles di gonkers. A phan mae'r un fach yn deud llall am bob esgyd, ac ymrengian wrth helmwythau dan gariad y cwrlyd. Maen nhw I gyd yn gorwedd yn un twmpath bler, fel fferins mewn jar neu storfa ser. Yn ddisglair o fywyd yn llawn a melys, a fynnau'n cynulon ofalus. Da iawn ti. O, dyna hyfryd. Yn dwi'n lyflu'r holl bethau bach mae plant yn gweud. A Tudur yn delio efo'r geiriau pen llun yma. O'n i'n mynd I weid, oedd o'n wedi gwneud yn da iawn ti Tudur. Ond Anni, yng nghanol yr holl hwyl a'r bwrlwm o bag I teulu mewn cyfnod go anarferol, mae yna gerddi wrth gwrs sydd yn dod â llonyddwch neu gerddi sy'n dal eiliadau o dawelwch hwnt ac yma, fel y gerdd deffro sydd yn y gyfrol, ac hefyd chwarae cuddio. Mae hwn yn rhyw blethiad o'r ddau beth I ni'n cyfeirio ato fyna, y chwarae a'r llonyddwch na. Felly, os ti folon, wyt ti folon rannu hwnna gyda ni hefyd, os gweled i'n dda, chwarae cuddio. Un o gerddi nes ti rannu dwi'n credu ar y platfformau cymdeithasol, a gafodd ymateb gwych. Ie, chwarae cuddio. Pob dydd rhaid chwarae cuddio. Fi a'r tri, a bydd bob tro chwerthu'n man wrth ddiflannu a'r tad yn chwilio'r tŷ, sgrialu, chwalu fel chwa I gornel am y gora. Cilfach tu ôl i'r celfi, oes sŵn, rhyw sibrwd neisi, a daw wedi'r cyfri dwys a redeg I baradwys, y mofni, cyn y mafael a'r cwbl fel ffŵl yn ddiffael. Ond yna, smic yn dawel o guddfan sbecian ar sbel. Llonydd tu ôl i'r llenni. Bodiau traed yw byd y tri. Cymraf eiliad dan fadain,
yna rhoi yn llwyr i'r rhain. Mae hwnna yn hyfryd. Mae'n swnio fel bod chi wedi cael cyfnod clodd yn dod â chi at eich gilydd ac yn treulio amser. Mae di bod yn, dwi'n meddwl, pam wyt ti'n gallu anghofio am yr erchylltera a'r poen meddwl a gymaint o bryder mae pobl wedi mynd trwyddo fo. Mi oedd yn gyfnod bendigedig o ran ni wedi yn treulio'n Gwanwyn cyntaf yn Garnfadryn, efo'r gen o bach Martha mor fach ac Martha'n eigra mor fach, a Martha wrth gwrs yn just yn rhyfeddu at y byd, neu yn cael ei phen-blwydd yn 2 oed ar y penwythnos cynta'r cyfnod clo. Felly mi fyddwn ni'n gallu edrych yn ôl a meddwl amdano fo fel cyfnod rhyw drosori i ryw radda wrth gwrs. Yn union. A ti'n gyfeirio at y ffaith yna bod chi wedi bod mor ffodus hefyd mewn cerddi fel Crempog wrth gwrs, cerdd sydd yn mor, syml ar yr olwg gyntaf, ond hefyd ti'n gallu darllen yn ddyfnach iddi, yn dweud, dwi'n gwybod falle bod hwnna ddim gyda ni i'w rhannu fel petai, ond dyna'r teimlad o'n i'n cael wrth i darllen hi. Ie, mae yna rhai cerddi, dwi'n meddwl, sydd yn eitha amwys o ran be'n union ydy'r neges. Ac mae hynna'n eitha gwir am bethau. Dwi'n gallu sgwennu cerdd, ac dwi fy hun ddim bob tro yn sicr o lle mae'n mynd, pan dwi wrthi yn ei gwneud ti, ac ella bod fi'n gadael i a bod fi'n dod yn ôl. Mae rhain i'n gerddi sydd yn cymryd tipyn i ddod yn ôl ac ymlaen atyn nhw. A hyd yn oed wedyn, a hyd yn oed gorau bod yn ddewr a rhoi nhw mewn cyfrol. Dwi'n gallu edrych arnyn nhw a'i darllen nhw mewn ffyrdd gwahanol. Mae Crempog ar un llaw yn gerdd syml am y dyddiau yna lle mae rhywun jyst yn teimlo bod bob dim yn normod a ti jyst yn trio canolbwyntio ar rhywbeth bach syml. Ond hefyd weithiau dwi fy hun yn darllen honno ac yn meddwl mae cerdd ydy hi am fraint llwyr bod fi'n gallu diffodd y radio ac eistedd lawr a bwyta Crempog mewn heddwch hefyd. Felly mae'r cerddi dwi fy hun yn gallu darllen nhw mewn ffyrdd gwahanol, ond dwi'n hoffi hynny mewn cerddi dwi'n darllen gan feirdd eraill. Dwi'n hoffi pethau amwys, achos dwi'n licio'r sialens wedyn o drio dadansoddi a meddwl beth sa hyn yn gallu bod. Ac mae'n siŵr bod hynny yn rannol oherwydd magwraeth byd llefaru, ond hefyd oherwydd athrawon Cymraeg anhygoel. Dwi wedi cael Esill Meilor yn Ysgol Botwnog yn enwedig a Delith Roberts yn Coleg Top yn Pwllheli yma. Da ni wedi cael magwraeth da yn Pen Llŷn trwy addysg i wirioneddol gwerthfawrogi llenyddiaeth. Mae hwnna'n hyfryd. Ac i ni nawr am werthfawrogi, i ni am wir werthfawrogi gobeithio'r berfformiad yma gan Martha Grieg ac Eigra Gwen wrth gwrs yn neud ymddangosiad. Maen nhw yn mynd i berfformio genod ti ni, un o'r cerddi ddath o'r ffasiwn Insta gerdd, ie. Ar diwrnod International Women's Day, o'n i'n meddwl, rhaid fi roi rhywbeth fyny a just sgwennu hi'n syth. A mae Martha'n gwybod hi'n iawn ac yn gallu gret. A dy'r camera ddim ymlaen. Nawr, ydy Alaw sy'n mynd i fod yn rannu hwn, neu ydw i yn mynd i roi shot ar y arni, gan i weld os oes o rhywbeth yn digwydd. A dyma ni. Mwynhewch. Genod ti ni, da ni'n gryf, da ni'n glyfar, be wedyn? Da ni'n ddyrus. Da ni'n ddyrus, da ni'n llachar, da ni'n annwyl. Genod ti ni, da ni'n gryf, da ni'n glyfar, da ni'n annwyl. Da ni'n ddyrus. Da ni'n ddyrus. Decha. Da ni'n gryf, da ni'n glyfar, da ni'n ddyrus. Oce. Genod ti ni, da ni'n gryf, da ni'n glyfar, da ni'n ddyrus, da ni'n llachar, be wedyn? Da ni'n annwyl. Da ni'n teimlo, does na ddim sydd am i'n rhwystro. Da iawn, Martha. Ti'n gwybod be, dwi'n gwarafu'n yr amser y byddai eisiau mynd â Martha i unrhyw fath o steddfod.
Hwna'n ffantastig, mae hwnna yn wir yn ffantastig. Fi'n gallu gweld y glir pam bo Martha ac Eigra'n gymaint o ysbrydoliaeth i ti. Ac un peth sy'n sicr wrth gwrs, maen nhw'n ffodus iawn i dy gael di fel mam iddyn nhw yn gryf, yn glyfar, yn ddyrus, yn llachar, yn annwyl, yn teimlo. Ansoddeiriau nid yn unig i ddisgrifio genod ti chi, ond wrth gwrs i ddisgrifio y gyfrol hon i'r dim. Ac mae'r gerdd yn cloi trwy ddweud does na ddim sydd am ein rhwystro, a dwi eisiau dweutho chi sydd yn gwrando, gobeithio gatref o hyd, bod na ddim byd sydd am eich rhwystro chi nawr rhag fynd i brynu rhwng Gwlan a Gwe. Mae o'n £5.95 ceiniog, a chofiwch wrth gwrs am y cyfle i gael copi wedi i arwyddo o Llên Llŷn. Rowch eich sylwadau yn y bocs neu e-bostiwch llenllun@btconnect.com. Anni, diolch yn fawr iawn i ti am gael bod yma heno i lansio dy gyfrol di. Mae'r sylwadau wrth gwrs wedi bod yn dod fewn, gyd i ddarllen nhw nes ymlaen falle yn dy bwysau di. Felly, os na unrhyw un hoffet ti ddiolch iddyn nhw cyn i ni ffarwelio? Wel, Hanna, diolch o galon i chdi am wneud noson. Dwi'n hollol dwi'n mwynhau fy hun a di ymlacio'n braf. Yn mor neis. Mor neis. A di gwybod bod chdi wedi gwneud gwaith paratoi cyn heno, felly diolch o galon. A diolch o galon i Barddas a'r ddwy Alaw yn enwedig, Alaw Mai Edwards am y golygu ac am drafod y cerddi efo fi, ac Alaw Griffiths am yr holl hyrwyddo a'r marchnata trefnu heno, ac i Tanwen Haf, wrth gwrs, wedi wneud y gyfrol, a cyfrinach yr clawr, cyfrinach i bawb, yr llun, yr flanced sydd yn yr llun ar y clawr ydy y flanced sy'n cael ei thrafod yn y gerdd Gwlan. Felly mae hwnna'n hyfryd i fi, mae'r clawr wedi dod at y gilydd yn fendigedig, felly diolch i Tanwen. A just diolch i bawb am y fath gefnogaeth tudur a'r teulu a pob dim. Mae'n hyfryd, ac wrth gwrs diolch i Llên Llŷn ac i Llifon. Am gael ni yma. Dwi'n hollol teimlo fatha, dwi wedi bod fatha, Llifon rhaid chdi gael mwy, dwi eisiau dod yma i gael rhyw champagne a rhyw Lansiad bach eto. Bendant, bydd rhaid cael bach i ddathlu. Ond ti'n be, gan bod ni wedi dechrau gyda y gerdd gyntaf Gwlan, ga i ddarllen y gerdd olaf, Gwe, o'r gyfrol. Ie, so hynny'n hyfryd. Dyma ni, felly ni wedi bod rhwng y Gwlan a'r Gwe, dyma ni felly, Gwe. Mynd yn ddigon buan nes i, cyn unrhyw gar fod, a theimlo un fel bysedd mam ar dalcen cwsg. Wyddwn ni ddim beth oedd yna i ddechrau. Dim ond cael rhyw ysfa i rwbio ngwyneb. Yna, mewn chwarter eiliad perffaith, dyma fi'n dal yr haul yn dawnsio ar flaenau i draed, acrobat syrcas fach y bore, yn troedio rhaff dyn. Am chwarter eiliad perffaith. Gweld Gwe o glawdd i glawdd, cyn i'r haul ddisgyn a chwalu dros drampolin gwlyb y tarmac. Wedi diwedd yr act, nes yn fy mlaen ar dro drwy'r we, a fy nghydwybod yn gwingo rhywfaint gan y gosfa. Ond mi fydd hi yno eto bore fori, wedi hi hail hosod yn gadarn o glawdd i glawdd ar draws y lôn, am fod ganddi hawl i fod yno. Diolch Anni am gael darllen honno, mae'n hyfryd, dwi wedi mwynhau yn fawr mynd rhwng Gwlan a Gwe. Diolch i ti, mae yna ddiolchiadau eraill gen i wneud, sef diolch i Gyngor Llyfrau Cymru am y gefnogaeth. Diolch wrth gwrs fel ti wedi wneud i Llifon o siop Llên Llŷn am roi cartref i'r Lansiad. Diolch i Megan, Rhian ac ymddiheuriadau Megan, eto Rhian, Tudur a Martha wrth gwrs am y fideos gwych. A diolch i ti, Anni, am rannu dy farddoniaeth gyda ni. Mae yna lot o bethau ymlaen gyda Barddas dros wythnos Eisteddfod Amgen, gan gynnwys sgwrsiau gyda'r beirdd cyfres tonfedd heddiw. Lansiad rhifyn diweddaraf cylchgrawn Barddas, ffair lyfrau gyda Anni Llŷn, cadwch lygad allan am y wybodaeth ar draws y cyfryngau cymdeithasol. Podlediad yn mynd i fod gyda Barddas hefyd, hwnna'n really exciting. Newydd sbon, bydd hwnna ar gael yn fuan iawn. Gwyl Gerallt wrth gwrs yn digwydd penwythnos cyntaf mis Hydref, a'r newyddion cyffroes yw y bydd yn cael ei gynnal yn Nhŷnewydd yn Llanystumdwy yn ogystal ag ar-lein. Felly cysylltwch â Barddas am fwy o wybodaeth. Felly diolch unwaith eto i bawb. Diolch o galon i ti, Anni. A noswaith dda i chi gyd. Diolch i bawb o ddod i wylio. Diolch Hanna. Hwyl.